Cari mic portable dengan suara jernih. Ini dia mic K35. Super kecil, portable, bisa masuk kantong. Sudah plug and play, tanpa aplikasi dan tinggal colok langsung pakai. Udah ada noise reduction, suara lebih jernih dan bebas gangguan. Memiliki 3 indikator, biru tua untuk digunakan di HP dengan mode noise reduction, biru muda untuk digunakan di ampli speaker, dan hijau untuk speaker Bluetooth audio jack. Jangkauan hingga 20 meter, cocok buat vlog, live, dan rekaman. Oke banget kan? Yuk buruan check out!